Сахьихь Муслим чохь, Джамиъ Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду, оцу Абу Хьузайфатах, радияллаху анху. Шаьш дара цхьана дийнахь, аьлла дийцина ду хӀара хьадис табиӀичо, Абу Хьузайфа волчу маьждиг чохь, цуьнан хьехаме ладугӀуш Ӏаш. كنا عند حذيفة. فقال رجل, цхьана стага элира, элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцуш, хьехам беш Абу Хьузайфа вара. Абу Хьузайфа, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан дахар дуьйцуш, бусулба дин дуьйцуш Ӏаш волуш, шен шовкъ хьалаьцчахь, яъни шен ийман лакхадаьллачахь, шайна юкъахь хиъна Ӏаш волу цхьа стаг, элира, дийцина волчу. Хьадис Сахьихь Муслим чохь ду. ТӀаккха Муснад Ахьмад чохь ду, Бухари чохь деана, кхин цхьацца кутубаш чохь. Сахьихь долуш. Оцу хьадисехь, оцу Хьузайфа хьехам беш волуш, цхьа шайна юкъахь жима стаг хьалаиккхира, яъни Абу Хьузайфате къамел деш. فقال رجل, оцу стага элира, яъни шен ийман хьаладаьлча, карзахдаьлча: والله, Абу Хьузайфате къамел деш ву: لو أدركت رسول الله صلى الله عليه وسلم قاتلت معه وأبليت. والله, аьлла, жима стаг хьалаиккхира: يا أبا حذيفة, ша хилла велира-кх. Абу Хьузайфа къанвелла, элча, Ӏалайхиссалам, дӀакхелхинчу дуккха хан яьлча хилла иза, Абу Хьузайфа воккха а волуш. Да виса, ша хилла велира-кх хӀетахь, аьлла, элча волчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша шуьца хиллехьара, хӀинца волуш йолу хан йолуш ша пайхамарх кхиънехьара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, قاتلت معه, цуьнца цхьаьна дӀа а хӀоьттина, керста нахана дуьхьал чӀогӀа тӀом бийр бара ша. Ша баланаш хьоьгур бара, хало дӀахьур яра ша элчанца, аьлла. Яъни хӀумма шен мерал дехьа ца гинарг вара къамел деш вара. Ийман хьаладаьлла цунна делахь, дуьненан кӀезиг девзаш верг ву иза. Хьадисехь пайда хьанна бу, яъни шен ийман хьаладаьллачу жима стагана ша тахана цхьа кхочушдеш цхьа доккха хӀумма динехь, хӀара ислам дин тоьлур ду моьттуш велахь, цунна хан ца еза, цунна цхьа мех бух ца беза, цхьа хӀума ца оьшу цунна бохуш велахь иза, хӀокхахь масал далийна Абу Хьузайфа, радияллаху анху. Оцу жима стаг ву боху, энерги ма ю цуьнгахь, чӀарх аьлла ву, ийман хьаладаьлла цунна, хаза ийман ду цуьнгахь, хаза хӀума ма ду цо бохуш дерг, элчанна тӀехӀуттур вара ша боху цо, хаза ният ма ду иза. Делахь и халонаш гина ца хилча, ца хаьа цу хӀуманна мах хаар ду. Абу Хьузайфа дуьххьара дуьйна хьавеанчарах цхьаъ ма ву иза, радияллаху анху. Оцу Абу Хьузайфате цкъа а кхочур ма бац, цул тӀаьхьа мел хилла ша умматехь. ХӀунда элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачарах и цхьаъ волу дела, уггар дега уллера доттагӀех цхьаъ ву и Абу Хьузайфа. ШолгӀа делахь, шен асхьабаш, яъни цигахь элчано, Ӏалайхиссалам, бийцинарш, и асхьабаш бу шен уггар уллера берш. Цара цхьана кенахь елла йолуш йолу хӀума цул тӀаьхьа баьхкинчара асхьабаш дӀабевллачул тӀаьхьа, Ухьуд лаьмнаш санна дешийца аша харжийчи, цара кенахь Делан некъа йинчу харжий кхочур дац шу цкъа а. И Абу Хьузайфа ву и, радияллаху анху, къамел деш верг. И къамел хадийна цхьамма боху шен ийман хьаладаьллачохь: ша хилла велира-кх шу замангахь Мухьаммад санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дийр дерг тӀаккха гур дара хьуна, тӀом бийр бара ша, баланаш ловр бара ша, хало бийр яра ша. Цо и аьллачу хенахь Абу Хьузайфа хьаьжира цу жима стаге: «أنت كنت تفعل ذلك؟» Ахь дийр дара иза? Хьо со цецваккха воллуш ву, жима стаг? Ша вара хьуна хьо санна жима. Хьо къемат де а дийр дара, доккха хӀума а дийр дара, я хьайна цхьа даккхий хӀуманаш цу хенахь далур дара, сийна цӀе йийр яра бохуш, къамел деш верг ма ву. Ахь дийр дара боху ахь иза? Ша цхьа хӀума дийца хьуна, Абу Хьузайфа, радияллаху анху. لقد رأيتنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة الأحزاب. Ахьзаб олуш долу гӀазот шаьш даханчу хенахь цхьа буьйса еара шайна, боху Абу Хьузайфас. لقد رأيتنا, тхаьш гира суна, боху цо. Суна гира тхаьш, асхьабаш бу цо буьйцуш, радияллаху анхум. وأخذتنا ريح شديدة وقر. ЧӀогӀа шело йолуш, инзаре шийла мох хьоькхуш буьйса яра иза. ЧӀогӀа-чӀогӀа шийла буьйса яра хьуна, кӀант. Эрна арахь, оцу гӀамаршкахь, оцу шелонгахь Делан некъахь лаьтташ дара шаьш, Лайлатул Ахьзаб буьйсанна. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира шайга, шаьш шадерш а шайн обанех хьаьжжина дега а деш, шайн кийрара, яъни, жижигаш яьлла дерг, цхьа даьӀахкаш яьллуш, шаьш гӀора дина эцна лаьтташ, чӀогӀа шийла мох бен, цхьа яла ахьзабаш, вовшахкхетта тобанаш элчанца тӀом бан баьхкина ма буй уьш. Уьш цхьаберш кхерабелла церан тӀемалой бовда а бовдуш, чӀогӀа шийла буьйсира иза. Ӏуьйренга бовлий бег бевдда ма хилла уьш кхерабелла. АллахӀ Дала Къуръан чу хьахийна меттиг ша шийла хир болу мехаш хьакхира царна. И шийла мох кхарна а, царна а ма хьакхабелла. Оцу шелонгахь Ӏаш дара хьуна шаьш, элира Абу Хьузайфас. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, шайга элира элчано: ألا رجل يأتيني بخبر القوم؟ Мила хир ву шуна юккъахь аьлла, шаьш шадерш дара хьуна цигахь хевшина Ӏаш. Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, кхиберш, берриг асхьабаш бу цига хевшина Ӏаш. Уггар чӀогӀа берш. Элчано, Ӏалайхиссалам, шайга мохь туьйхира: ألا رجل يأتيني بخبر القوم؟ Шена мила вогӀур вара шуна юккъахь къонах? Яъни, ألا رجل ма боху цо, мила ву шуна юккъахь къонах? Къонахий берг ма бу уьш, رضي الله عنهم. Оцу дуьнен тӀехь и саннарш хилла а боцу, АллахӀ Дала цунна муьтӀахь дина доттагӀий, къонахий ма буй уьш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлча бӀаьрга негӀар ца тухуш, шайн даьхнаш, доьзалш, шайн догӀмаш, шайн дерриг дахар оцу динан хидматана дӀаелла болу асхьабаш ма буй уьш. Делахь оцу буьйсанна шаьш дара боху цо. Элчано, Ӏалайхиссалам, шайга кхайкхар динчу хенахь, шуна юккъахь мила ву и къонах, хьала а гӀаьттина оцу хандакъах дехьа а ваьлла, يأتيني بخبر القوم. Цига разведке вогӀучу элчано. Цига ваха а вахана, цара хӀун леладо хьаьжча хьаваьлла, шуна юкъахь мила ву къонах, جعله الله معي يوم القيامة, аьлла элчано, Ӏалайхиссалам. Къематчу дийнахь иштта суна уллехь хир волуш волу шу сан доттагӀа мила ву шуна юкъахь аьлла. Шаьш хӀора а охьатаьӀира боху Абу Хьузайфас. Дукха чӀогӀа кхерам, шелон, яъни хӀора шен цӀе яккхалц Ӏад Ӏаш вара. Вист дӀа ца хилира. فلم يجبه منا أحد. Цхьамма дац шен жоп ца делла. ШолгӀа элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: ألا رجل يأتيني بخبر القوم. Шуна юккъахь мила ву къонах, хьала а гӀаьттина, оцу нехан хабар шена да, جعله الله معي يوم القيامة. Соьца санна къематчу дийнахь АллахӀа суна уллехь вийр верг мила хир вара шух? فلم يجبه أحد منا. Цхьаммо жоп ца делира хьуна шайна. Жима стаг сиха ма лолахь. КхозлагӀа элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: ألا رجل يأتيني بخبر قوم جعله الله معي يوم القيامة. Къематчу дийнахь соьца санна цхьаьна гӀаттор волуш къонах шуна юкъахь мила хир вара цига ваха? فلم يجبه أحد منا. Цхьа а жоп ца луш Ӏаш вара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: فقم يا أبا حذيفة. Хьо хьалагӀаттал, Абу Хьузайфа. Шена тӀе пӀелг хьажийра хьуна. Валлахи, цо шена тӀе пӀелг хьажийна цӀе ца яьккхинехьара, меттах хьовр волуш ма вацара ша, кхиберш санна. Ша верг вара и кхиниг ваххалц Ӏаш хеташ. Амма цигахь долуш долу къамел, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шеца санна къематчу дийнахь вийр верг, шеца хир волуш волу шен доттагӀа мила ву шух аьлла, кхузза кхайкхичи, فلم يجب منا أحد. Цхьаммо жоп ца делира хьуна. Яъни, оцу сахьабаша ца делла жоп эццахь, шен цӀе яккхалц, амма цӀе яьккхича-м ша верг кийча ма буй уьш. ХӀора ялсаманица кхаъ баьккхинарш бу царах, кхаъ баккхазберш бу, делахь сахьабаш ма буй уьш. لقد رضي الله عنهم, шайх аят доьссина, АллахӀ ша реза хила ваьлла царна. Делахь, тахана цхьаверг вер вара-кх, аса-м лур дара жоп бохуш. Валлахи, лур дацара. Абу Хьузайфас баха ма боху и шайх, цхьаммо ца делира и жоп. Оцу сахьабашка цӀаллиг цкъа мел дуккха хьегчи, цаьрга кхочур ма дац, цаьрга эзар дакъе кхаьччи, хӀара дуьненан толам хир ма бара бусалбачу нахана. Делахь сиха ма ло боху ду цуьнан жима стаге. قم يا أبا حذيفة, ша хьалагӀаттийра хьуна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فقال: قم يا أبا حذيفة فأتنا بخبر القوم. ХьалагӀаттал хьо, Абу Хьузайфа. Вало, оцу къоман хабар далла шена. فلم أجد بدا إذ دعاني باسمي. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен цӀе яьккхича, тӀаккха Ӏавелар вацара ша, хьалаиккхира ша, боху Абу Хьузайфас. Мел хала далахь, мел шеллахь, мел вегавахь, мел кхерам чӀогӀа балахь, оцу хандакъах дехьа а ваьлла, берриг мушрикашна юкъа йолу чекхвала везаш вуй, царна вевзаш вуй иза. Кхерам чӀогӀа бу цигахь. Вер кхерам бу, шелон кхерам бу, Цуьнгара кхерам бу, яъни дог ца дар, буьйса юкъа яхана ю, кӀадбелла хилар, дуккха бахьанаш ду цунна. Хьала иккхира ша. Ша хьала иккхина дӀаволавелча, цхьа паргӀат йовхо еара шега. Цхьа хьал деара шега. И шел луш вацара ша. Я вегош вацара, вегора, шело дӀаели шегара. Тавели ша, меттавели ша, серлавели ша, хандакъах дехьавели ша. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «فأتني القوم ولا تذعرهم علي». Къайлаха гӀа а гӀой, цара хӀун леладо а хьажий. «ولا تذعرهم علي». Царна гучу ма валалахь, хьайгара хӀума ма делахь. И аьлла дӀавойтира ша. Ша вахара цаьрга. «فرأيت أبا سفيان يصلي ظهره بالنار», латийна йоккха цӀе йолуш букъ бохбеш хиъна Ӏаш Абу Суфьян гира шена. Радияллаху анху. Цул тӀаьхьа иман диллина цо, иман диллале хан ю. ХӀетахь и ГӀазватул Ахьзаб, и берриг мушрикаш гӀовш тоьхна, царна хьалха ваьлла веана церан амир, керстанийн мушрик амир ма хилла оцу дийнахь Абу Суфьян. Радияллаху анху, тӀаьхьа иман диллина цо, Макка яьккхинчу. Амма хӀокху дийнахь хӀара Абу Хьузайфат цо вохуьйтуш, церан раис ма ву, церан хьаькам ву, паччахь ву церан хӀинца хьагулбинчеран. Яъни, тӀаккха даг чу хӀун дан деза? ЦӀера юххехь букъ бохбеш хиъна Ӏаш ву иза. Цхьа стаг вийчхьана, халас, انتهى الأمر. ЮхагӀур бу уьш, кхерабелла, эший иза. Цхьа чӀу бу иза цига тухуш берг, масала. Абу Хьузайфас боху: «فوضعت سهما في كبد القوس». ЧӀур хьаэцна шен чӀу кхона биллина озийра ша, яъни, оцу Абу Суфьянан тухара. ЧӀу чӀогӀа нийса тухуш чӀу. И чӀу тухар чӀогӀа каде долуш, 10 дӀатоьхча, шен кхеда безаче тухучарах вара Абу Хьузайфа, радияллаху анху. Ша озийра и чӀу аьлла. Ша герга дара цунна тоха, яъни, вийчхьана вели ша. Делахь ша и чӀу озийначу хенахь дагадеара шена: «لا تذعرهم علي», хьайгара хӀума ма делахь. Иза сиха хилар вара-кх цхьа верг вай. Яъни, хӀума ма де бара, цу делахь хӀара вийчхьана, всё. Цунна гуш дерг хӀун ду, боккха толам бу. Цхьа стаг дӀаваьккхичхьана, халас, انتهى الأمر. Хьалха баьлла корта бохийчхьана цӀога детталур ду. Хьабахка меттиг баьлла юхагӀур бу, кхералур бу. Хьакъикъатан гуш дерг и ма ду массарна. Делахь и элчано, Ӏалайхиссалам: «قم يا أبا حذيفة». Абу Хьузайфа вахийтинарг. Цо шегара хӀума дийр доций хууш: «لا تذعرهم علي». Шен хӀума гучу ма даккхалахь хьайгара, къайлаха гӀолахь аша. Гучу ма валалахь царна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг дага а деана, юхане тӀе а балийна шен чӀу ботта чу биллира ша. Ша вахана царна юккъе дӀахӀоьттира. Абу Суфьян элира тӀаккха: «ХӀара буьйса кхераме ю, шийла ю, мох бу, уллерниг ца къаьсташ буьйха хьоькхуш къиза мох бу кхузахь. ХӀораммо шен-шен уллехь волчун куьг хьалоцуш, юьхь тӀе а хьожуш, вовшийн хаттал, хила там бу элчано, Ӏалайхиссалам, Мухьаммадо шен бахьс еш болу нах кхуза бахкийтина хила мега аьлла. Уьш ша ма бу же эскар лардеш». Шаьш хӀораммо куьйгаш хьалецира, Абу Хьузайфа ша лецира боху шен уллерчун цхьана куьг. Куьг хьалецира ша. «Хьо мила ву?» аьлча, шен цӀе ца йоккхуш, хьенех кӀант минех ву аьлла, цхьа цӀе яьккхира ша. Яъни, вовшийн тӀе хьоьжуш лаьтташ дара ша, шен юьхь тӀера ца вевзира цунна. Царна юккъехь Ӏаш ву иза. Церан хабар дуьйцуш, цаьрга ладугӀуш ву иза. Цара хӀун боху хаьа цунна. Юха хьавеара ша, боху Абу Хьузайфас. Ша юха веанчу хенахь, فأخبرت رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчанна ша дийцира خبر القوم, нехан хабар, яъни уьш дан лууш берг, царах цхьаберш бевдда хилар, цхьадолу тайпанаш оцу буьйсанна тӀетаӀийна хилар. Ша дерг царах долуш долу хабар элчане, Ӏалайхиссалам, хьадийцира ша. Элчано, Ӏалайхиссалам, шена тӀаьхьа йолуш йолу ламаз деш лаьтташ волу, ша хьан веа ламаз ша дерзина ваьлча, шена тӀаьхьа йолуш йолу сийлахь оба тӀеюьйхира шена боху элчано, Ӏалайхиссалам. Шена тӀаьхьа яьккхина элчано оба, шен сийлахь оба, шена тӀаьхьарчийра цо аьлла Аба Хьузайфатана. ХӀун дира ахь, я Аба Хьузайфа? Шен хабар дӀадийцира цунна Абу Суфьян гар, цунна чӀу ца тохар, элчан дош дагадара. Нийса вежна Абу Хьузайфа. Цунна вахийта ма ву. Яъни хьайна тӀедиллинчул совнах хӀума ма де. Хьайна тӀедиллинчул совнах хӀума ма де хьайгара. Иза элчано, Ӏалайхиссалам, и тӀаьхьарчийра шена. Иза меттехь и тӀаьхьарчина йолуш дӀа а таьӀна наб кхийтира шена. Ӏуьйранна йохъелла, сел яллалц наб, сама а ца волуш наб бира ша вохвелла. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен оба тӀехьарчу. Радияллаху Ӏанху. И Абу Хьузайфас и масал далийра оцу жима стагана. Ахь дийр дара къаьхьа де цхьаммо ца динарг. Хьуна хета иза боху. Хьуна хета иза. Яъни, хьуна моьтту иза, ахь дийр ду цхьа даккхий хӀуманаш. Делахь а, даккхий хӀуманаш дан цхьа бух хила безаш бу оцу хӀуманна. Хан езаш ю оцу хӀуманна. Шен меттиг хила езаш ю оцу хӀуманна. ХӀоранна шена-шена хетарг, суна хӀара нийса хета, хьуна хета и нийса, дуй и нийса. Муьлхха вон хӀума деш волу стаге ахь хаьттича, цуьнан ма ю шен йийца хьуна цхьа бакъо. ХӀан-хӀа, хьуна хетарг дац нийса, нийса дерг ду нийса. И нийса дерг ду дац хаа вайн оцу суннат чу, Къуръан чу хьовса деза вай.